Dwi am wneud anrheg really nice fan hyn ar gyfer y Nadolig. Defnyddio un o'r Rysaitiau, sef Rysait ar gyfer bisgedi Sinsir. Y syniad yw, I roi'r cynhwysion sych I gyd mewn y jar, ac yna clymu fe efo torwr, a llwy bren, a cwpl o'r losin, a wedyn rhoi fe I rhywun fel anrheg. Yr mwyn i'r jar edrych yn neis, gan taw anrheg yw hwn, dwi'n mynd I roi'r cynhwysion mewn lefela, felly dwi'n mynd I roi tua 100 gram o'r flŵr yn y gweilod, ac yna yna I roi'r siwgr efo peth o'r space mewn, ac yna'r flŵr, ac yna'r siwgr, felly newch chi weld y streips yn mynd â'n y jar. Dwi'n really hoff o bisgedi Sinsir, maen nhw'n mynd yn really nice efo coffi, maen nhw hefyd yn rhywbeth really hawdd I wneud, yn enwedig efo plant, ac yn enwedig o gwmpas dolig. Dyna ni, dyna peth o'r flŵr mewn, hanner y siwgr. Nesaf, dwi'n rhoi peth o'r spaces mewn. A Sinsir sy'n nesa. Digon o Sinsir. Yna'r cinnamon. Ychwanegwch hanner llwy de o spaces cymysg. Yna'r nutmeg. Cyn ychwanegu mwy o heinau o flŵr a siwgr. Dyma ydych chi jyst wneud bisgedi Sinsir mewn jar. Os ewch chi ar y we, mae yna llwythi o syniadau ar gyfer anrhegion fel hyn. Dwi wedi wneud muffins nadoligaidd y blaen. Felly mae fe lan I chi, ond jyst chydig bach ysbrydoliaeth yw hwn. Pan ych chi bron a chyrraedd top y jar, ychwanegwch un llwy de o soda pobi cyn roi'r hain olaf o flŵr I fewn. Dyna ni, mae'r holl cynhwysion mewn. Nawr dwi'n mynd I wneud I edrych yn bert. Allwch chi addurno hwn unrhyw ffordd ych chi moyn, ond cofiwch glymu Rysait wrth y jar, mae hyn yn holl bwysig. Gyda'r llwy bren, y losin a'r torwr hefyd ynglwm, mae'n gwneud anrheg Nadolig hyfryd a gwahanol, ac mae e mor syml I baratoi. Dyna ni, anrheg bach lyflu ar gyfer rhywun sy'n caru pobi. A nesa, dwi'n mynd I ddangos chi sut I bobi nhw. Arllwyswch holl gynnwys y jar I fewn y prosesydd bwyd, a roi cymysgad bach iddo cyn ychwanegu'r menyn. Cymysgwch eto tan fod y gymysgad yn debyg I drwsion bara. Yna, craciwch un o'i fewn I bowlen ar wahân a phedair llwy fwrdd o syrop maple. Ychwanegwch yr hylif yma at y cynhwysion sych a'i gymysgu'n dda. Gweithiwch y toes tan I fod yn llifyn. Yna rowch e mewn clingfilm a'i roi yn yr oergell am hanner awr. Rhwygwch ddarn o'r toes I ffwrdd a'i rolio mas ar fwrdd a chydig o flŵr arno. Torrwch y bisgedi I ba bynnag siâp chi moyn. Ac yna, maen nhw'n barod i'r ffwrn ar dymheredd o 180 grad Celsius, am tua 12 i 14 munud. Bydd angen o leiaf 15 munud dda arnyn nhw I oeri. Tra bod nhw'n oeri, gallwch chi baratoi'r icing. Ychwanegwch un gwen o'i at y siwgr eisyn a'i gymysgu'n dda. Ychwanegwch lwyed neu ddwy o ddŵr neu sydd lemon er mwyn llacio'r eisyn os mae fe'n rhy drwchus. Nawr mae'r hwyl yn dechrau. Rowch yr eisyn mewn bag a'i addurno fel hoffech chi. Un tip bach I chi, os ydych chi eisiau ffordd hawdd I greu pen carw fel hyn, y cyfan chi angen gwneud yw defnyddio torwr siâp dyn bach Sinsir a'i addurno wyneb I weired. Mor hawdd. Os chi heb pobi bisgedi cartref eich hunan o'r blaen, pa ffordd well I ddechrau arni? Dyw e ddim yn anodd o gwbl, ac os oes gyda chi blant yn y tŷ, yna dwi'n siŵr fydden nhw wrth eu boddau'n helpu chi yn y gegin.
Mwynhewch yr hwyl o'i paratoi nhw, ac wrth gwrs yn fwy na dim, mwynhewch i bwyta nhw.